sacrament most holy, O sacrament divine. All praise in all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise in all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise in all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul, and divinity of our Lord and Savior Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, in reparation and satisfaction for all the outrages, sacrileges, and indifferences committed against him, to the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus, and to the Immaculate Heart of Mary, I pray for the conversion of sinners. Amen. Amen. Ave Maria, Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni na Maaki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuhi ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal dawi tao mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkasala sa moya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sis. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Pagumana namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring ang pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O O Jesus ko, patawara kami kansamon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo ng ayupan sa imong pagkahera. Anenot na mamundo na misteri ang pagpamibi ni Jesus sa tatamnan ni Hitchemani. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal dawi tao mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pag-umaon na nama, ang aki pati na ni Espiritu Santo. Siringgang pag-umaw sa kainot-anot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo nin impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo ng po kan sa imong pagkaherak. Ani kaduang misteryo ang paghampak kay Jesus sa hariging gapo. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninisiring sa langit. Ang samong kakanon, saral dawit mo sa muyangon niya, patawaron mo kami kan samong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asinhari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imo mal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Pagumawon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumaw ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-omaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na nga ipukan sa imong pagkahirap. Ani katulong misteri ang pagkorona ninto no kay Jesus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sarwal daw itao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami ipagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo.
Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagumana nama, an aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot inuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nang gayo na ngayon kan sa imong pagkaherak. Ani kaapat na misteryo ang pagpasa ni Jesus kang krus pasiring sa Kalbaryo. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang buot mo digdi sa daganing siring sa langit. Ang samong kakanon saral daw itam sa muyang niya, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamayan makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Ina ning Diyos, kamayan makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umaon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipukan sa imong pagkaherak. Ani kalimang misteryo ang pagpako asing pagkagada ni Jesus sa krus. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuy ang kahadian mo. Kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw, itaw mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin ses. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin ses. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin ses. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin ses. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin ses. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin ses. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin ses. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin ses. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin ses. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin ses. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno.
Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipukan sa imong pagkaherak. Tara Santa Mariang Reina, Inanim pagkaherak, para kabuhayan asing kamisan, ika ang pinanarigan niya mo. Ika ang inaarang niya mo ng mga isinubol na akin ni Eva. Ika ang pinag-aagahan niya mo ng mga pinagbabako asin nananangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo lilinya kami kan mga mata mong mahihirakon. Asin pagkatapos kay ning pagsubol sa moya, ipakita mo sa moan sa imong mahal na aking si Jesus. O mahihirakon, o maunggayon, o mamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami santay na ning Diyos. Tanganing papagkaniguon na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, ang sa imong bugtong na aki, hulikan sa imong pagkanitaw, pagkagadan asin pagkabuhay liwat, binalukat para sa mo ng balos na iyang buhay na daing kasagpuran. Nagangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurop-hurop niya mo kan mga misteryo ng kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya mo ang saindang mga katukdoan. Asin makamtan niya mo ang saindang kapanugaan, huli man sana kay Kristong kagurangan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami sa ngaran ni Ama aki Diyos Espiritu Santo. Amen.
sit jubilatio, salus honor virtus quoque, sit et benedictio, procidenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de cielo pristitis Deis. Oremus Deus qui nobis sub sacramento mirabili, passionis tui memoriam reliquisti, tribueque sumus, et annus corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tui proctumi nobis iugiter sinciamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. The divine praises, blessed be God, blessed be his holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be his most sacred heart. Blessed be his most sacred heart. Blessed be his most precious blood. Blessed be his most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be Jesus Christ in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in his angels and in his saints. Blessed be God and his angel and his saints. All praise and all thanks
Matindugpuan gabos. Umawon kagurangnan, mag-awit sa kaugman. Patanugon ang gitara, hayupon yato ang trumpeta. Asin magtugtog sa arpa, ngunit pinagian sa tuyang mga pasan. Kang kita na sa Ehipto, sa irarom ng kadililuman. Umawon ng kagurangnan, magawit sa kaugmahan. Patadugon ng gitara, hayupon yato ang trompeta. Asin magtugtog sa arpa. Sa ngaran ka na asing kanaki, asing kan Espiritu Santo, ang kagurangnan mapas sa Indo. Mga tugang sa pagselebrar niya to kan kabanalan ni San Lucas, Evangelista, agado niya to sa kagurangnan na kita sa iya maging mga katuod, harani sa iyang puso, namumuot sa iya. Sa mga panahon na day kita namuot sa kagurangnan, no di urog tang namutan ng sadirita, asin ng mga kinabano na bagay, maghagad kita ng kapatawadan. Nagkukumpisal ako sa Diyos sa makakaman, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri ang sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos ni Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamibi sa kagurang ng tang Diyos. Mayroon manlugod sa toong Diyos na makakaman pakapatawadan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, kaheraki kami. Kagurangan, kaheraki kami. Kristo, kaheraki kami. Kristo, kaheraki kami. Kagurangan, kaheraki kami. Kagurangan, kaheraki kami. Kamurawayan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, asin sa daga katoninongan, sa mga taong marahayan buot. Inoom mika, rinurugyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika,
ulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos sa deng langit noon, Diyos mang makakamhan, kagurang na aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, akikan naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinabam kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, ako aan sa mong pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa tokan nama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kalangkaw, Hesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na kagurangnan na nagpili ki San Lucas na sa paghulit asin pagsurat magpahayag kan misteryo nin simong pagkamot sa mga dukha. Warasanan mga nagmumuraway ngunyan sa imong ngaran, magdanay na sarong puso asin sarong kalag, asin ang gabos na nasyon, magkanigong makahiling kan sa imong kaligtasan. Uli kay Jesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mato po sa paginanyog ng mga babasa. Enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Hingwahon mong magdigdis ako sa madaling panahon. Namuot na si Dimas sa gawi kan kinaban. Kaya binayaan niya ako. Nagduman siya sa Tesalonica, si Crescente nagduman sa Galacia, asin si Tito sa Dalmacia, si Lucas na sanaan kay Baco. Kuahon mo si Marcos, dangan ipagiba mo sa iya. Huli natatabangan niya ako. Trabaho ko, sinugo ko si Tikyo sa Episo. Pagdigdi mo, darahon mo ang sakong alikboy, na nawalat ko kikarpo, duman sa Truwas. Darahon mo man ang libro ko, urog ng gayo itong gibo sa anit. Dakulang karaatan ang ginibo sa ko ni Alejandro, na panday nin mga mital, babalusan ko siya sa kagurangnan, susog sa iyang ginibo. Mag-ingat ka man sa iya, huli tatumang nanggad siya, ipinagtutukdo ta, mayo lamang ninagdamay sa ko, sa inot kong pagdipinsa. Binayaan ako kang gabos, patawadon lugod sindanin Diyos, alagad dinamayan ako kan kagurangnan, saka tinawanin kusog, sa pagbalangibog kang marhay na barita sa mga pagano. Kaya nakaligtas ako sa kagadanan. Ini ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpokan gabos. Ang sa imong mga katuod, ibinabarita
an kamurawayan nin sa imong kahadian kagurangnan. Sa imong katuod, ibinabareta ang kamurawayan kan Sa imong kahadian kagurangnan. An gabus mong linalang, magpasalamat sa imo kagurangnan, asin mag-uumaw sa imo, an sa imong mga banal, ibabarita ninda sa kamurawayan, nin sa imong kahaditan, asin iuusip nindan sa imong kapangyarihan, simbag po. Ang sa imong mga katuod, binabareta ang kamurawayan kan sa imong kahadian kagurangnan. Nganing lambang saro, makaaram kan sa imong mga gibo, asin kan kamurawayan kan kahaditan mo, an kadaihan, mayo nin kapinuunan, asin mayo nin katapusan, magahadi ka sa gud paman, an kagurangnan maimbod sa gabus niyang tataramon, asin maugayon sa gabus niyang gibo, simbag po. Ang sa imong mga katuod, ibinabareta ang kamurawayan kan sa imong kahadian kagurangnan. An kagurangnan matanos sa gabus niyang palangkaw, mahihirakon sa gabus niyang gibo, harani siya sa gabos na minaapod sa iya, sa gabos na minaapod sa iya, nintudok sa puso, simbag po. Ang sa imong mga katuod, ibinabareta ang kamurawayan kan sa imong kahadian kagurangnan. Matindugpuan kabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Naglalaom ako sa kagurangnan, nagsasarig sa saiyang tataramon. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imong kagurangnan. Pagkatapos kaini, nagpili pa ang kagurangnan ng 72 na lalaki, sinugo niya sindang manduwa-duwa na mangenot sa iya sa mga banwa asin sa mga lugar na dudumanan niya. Sinabihan niya sinda, dakolan anihon, alagad dikitan para ani, kaya makimahera kamo sa mga kagsadiri kan anihon na magsugo nin mga paraani sa iyang anihon. Lakaw kamo, sinusugo ko kamo siring sa mga kordero sa tahaw nin mga lobo. Day kamo magdaranin pitaka bago sandalyas. Day kamo magtaong galang sa kisay man sa dalan. Paglaog nindo, sarin man na harong magsabingo na kamo, an katuninungan mapasaharong na ini. Kunan nag-eerok dyan, mamumuton sa katuninungan, magdadanay siyan katuninungan, kun bako, mabalik iyan sindo. Diyan kamo mag-erok sa harong na iyan, magkakan kamo sa kamag-inom, kan anuman na itao sa indo, ulitan trabahador, maninigong bayadan. Day kamo magburubalyo sa manainlain na harong, paglaog nindo sa erinman na banwan na mag-ako sa indo, kakanon nindo an anuman na itao sa indo, bulungon nindo an mga nagehelang sa banwan na iyan na sinsabihan nindo sinda, arani na sindo ang kadean nin Diyos. An marahay na bareta kan sa tong kaligtasan. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Ngunyan kapiestahan ni San Lucas, ang nagsurat kan Ebanghelyo ni San Lucas. Sa tuyang binasa pa sa nangunyan. Siya, disipulo ni San Pablo.
Asin tinataram na siya tunay na katuod dahil kan nagbaya na ang gabos ki San Pablo sa oras kan sa iyang pagsakit asin mga pagbalo, saroan natada na day nagbaya sa iya, si Lucas. Si Lucas nagpahayag kan katotoohan na ang kagurangnan tunay na katuod, day siya binabayaan, kundi dinadamayan siya sa iyang pagsakit. Kaya bilang katuod, ini si San Lucas, day niya mapugulan na magpahayag kan karahayan, kan kamurawayan, nin kagurangnan. Day niya matius na day magtaram manungod sa paghahadi nin Diyos, asin ang katuninongan, patin kaugmahan na bunga kaiyan. Kaya para kay San Lucas, ang pagiging katuod ning kagurangnan, nagdadara ning kapanuan. Sa panahon ngunyan mga tugang, ang sarong helang na talamak, data sila naririparo, iyo ang saro sa pitong kasalan, capital sins, an asideya, mas midbidta sa tataramo na kahugakan o sa English sloth. Pero bako sa na yung kahugakan, an asideya iyo ang kawaran nin kaugmahan sa mga bagay na langit nun, na Diyos nun. An asideya bunga kaini, kawaran nin kusog, gana, enerhiya, na mabuhay, na makipagkatuod sa kapwa, patin man sa mahal na Diyos. Paano ini nangyayari, anhelang na ini? Dahil sa pagkamakasadiri nin tao, namumuot na sana siya, asin nabubuhay siya para sa sadiri na sana. Dahil na siya nagtataonin esfuerzo o effort na magluwas sa iyang sadiri. Pinapano niya ang sadiri kan mga bagay na nagdadaranin kasiraman sensual sa hawak, sa paaginin mata, sa paaginin talinga gayon sa pagchismis sa mata, sa paaginin pagpara text o pagpara hiling sana sa TV o sa screen kan cellphone. Asin, dahil na naghihiro ang hawak para magtrabaho. Bisyo na sanang inatupag, puro pagpuno sa sadiri. Kaya anong katapusan, helang napigapod niya tong asideya, ang kawaran, nin kapanoan, nin kaugmahan, nin katuninongan, ang kawaran nin kahulugan sa buhay. Ini ang helang na pwede niya itong masabi, yaon duman sa sultero o lalaking mayaman, nadangog niya to sa historikan ebanghelyo kan ining nakaagi pa siya ng Domingo. Ano ang bulong digdi mga tugang? Ang pagiging katuod nin kagurangnan. Ang maging amiga nin kagurangnan. Asin bilang amiga, nagtataong panahon para sa iya. Nagdadangog kan sa iyang tataramon. Nagtutubod asin nagtitiwala sa iya. Urog na asin lalo na sa panahon nin mga kadipisilan na mayo na kitang masabutan. Saro na siya nang sa tuyang nasasarigan nakakaputan. Ang tataramon, ang mga panuga nin kagurangnan para sa to. Dahil kita nagtutubod mismo, ang kagurangnan marhay na amigo, tunay na katuod, dahil siya mabaya sa sato. Asin ini, ang pinatunayan, asin ipinahayag ni San Pablo, patin man ni San Lucas. Kaya gusto tang iguanin kapanoan sa buhay, maiwasan ta anhelang nin asideya, anhelang kan kalagne, na kawaran nin kapanoan na gikan sa kagurangnan, simple, asin madali. Pero pano nin pagsakit man, patin sa pagsakripisyo, ang maging amigo nin kagurangnan. Si Santa Teresa de Avila, ang piyesa sa tuya pa siya naman na pinag-celebrar kan October 16. Bilang sarong paratubod ni Kristo, disipulo niya, naglaog siya sa mga bagay na sa pagiling niya kabutan ng kagurangnan. Pagreforma, pagbago kan sa iyang komunidad, na kaito napaparayo na sa ebanghelyo ng kagurangnan.
Pero ang balo sa iya, pagsakit, pagbalubagi, pagpakaraot, kawaranin pagsabot sa iya. Minadistansya ang mga tao sa iya. Dahil niya namamati na siya may kadamay. Asin sa siyang pagpamibi, siya nag-agrangay sa kagurangnan. Kan mga pagsakit na siyang inaagihan, asin anong nadangog niya, arog ka iyan talagaan sinasaparkan mga katuod ko. Anong simbag ni Santa Teresa? Ay kaya palan ngaya dakol ang dagit sa imo. Taarog ka kaiyan magtratar nin sa imong mga amiga o amigo. Dinadamay mo sa imong mga pagsakit. Kaya kung gusto tang maging amigo nin kagurangnan, amiga nin kagurangnan, katuod niya, dahil kita mag-isip na maililigtas kita o maililikay kita sa mga pagsakit, kundi kakambal nga ni ang pagsakit. Pero, bakong pagsakit nin kawaran, kundi ining pagsakit, mga pagbalo, sa hawak man iyan sa kalag, sa tuyang pakikipag, katuod man sa kapwa, sa mga bagay, sa mga persekusyon na minaabot sa sato, an balos ka iyaning kagurangnan, an ibinalos niya kisan Pablo nadangog tangon yan. Dahil, binayaan ng kagurangnan ang siyang katuod. Pinamati niya ang siyang presensya. Asinin huli ka ini, uya, minsan sa tahaw nin pagsakit, ang katuninungan, patin kapanoan. Itas niya to sama. Aan sa tuyang mga personal na pamibipatin, pamibikan bilog na banwaan, pamibikan mga katod niya to sa pagtubod na inintriga, pinagkatiwala sa sato. Kaya sa lambang kagadan, patin man sa intersesyon ni San Lucas, kita magsabi, kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Ang bilog na simbahan, tanganing maging tanda asin sakramento nin kaligtasan para sa gabos na tao sa kinaaban, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Ang gabos na yaon sa gobyerno, asin sa negosyo, na sa indang trabaho, tunay sindang makapaglingkod sa kapwa, bakong makapagpayaman sa sadiri, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Ang mga dukha nagtitios, naghihilang, asin nabibilanggo, na sinda makaabot sa marhay na barita, nin kahaditan, nin Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Kitagabos na Kristiyano, na urog ki San Juan Evangelista, mamutantan sa iyang banal na tataramon, asin maandamta andalan para ki Kristo sa puso nin mga tao, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Pamibi man niya to ang kalag ni Cipriano Jr., ni Roberto Sr., Vicenta, Antonio, asin Arnel, tabandugod sinda ning kagurangnan, ning kapangaloan na ding kasagkoran,
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nanin ninyo gaan sa mong pamibi. Para man sa pamibi, pasasalamat, pati na special na intensyon ni Mrs. Piak Tagle, Mr. Cedric Daep, para man sa pasalamat na sin special na intensyon ni Bishop Bong Bailo na sin Father June Barquez sa indang sacerdotal anniversary sa aldaw na ini, para man sa pamibi ni Maria Solis, Maria Fatima Funduzo, asin sa salud ni Maria Solis, pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nanin ninyo gaan sa mong pamibi. Kagurangnan ni nanyugan sa mong pamibi, kami nagsasarig sa imo, magin man kaming tunay mong mga katood, pakapanuan man puso mi ng katanunang sin kaugmahan na ikaman sa nang makakatao. Iniinagad niya mo sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagtulot. Katoninungan iminawalat ko ansa kong katoninungan sa saindo itinatao magdanay kamo sa ko sa induan kaugman ko. Matindog. Pagpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sindong atang maako manlugod kan Dios sa mang makakaman. Ako un manlugodnin kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simba. Kagurangnan namimibi kami, huli kaining mga langit na nabalaog, tuguti kaming maglingkod sa imo sa talingkas na buot, tanganingan mga atang na sa mong dinudulot sa kapisan ni San Lucas, maging para sa mo, kaumayan na sing kamurawayan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itasan mga puso, Itaas mi na sa kagurang nan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na dani asin minsan saan magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ma, Diyos sa makakamanading kasagkoran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostles, ang simong simbahan tanganing inimagindani na tanda kan simong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit no nakatukduan sa gabos na tao. Kaya ngunya na sinsagkod pa man kay bakan bilog na hukbo nin mga angheles, dusay sa imo ang isip kaming nagsasara nung nagkukurahaw asin nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladanan minadigdi, sa ngaran kang kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, bravo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon.
Nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan ka ini, taydiyan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkonyamaning kali sa singgiraray pagpasalamat sa imo tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin maginom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang duko, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sindo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, idi pagibunin do sa pagromdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikamagdatong. Kaya kami na nagroromdom kan siyang pagkagadana sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangan kan tinapay nin buhay, asin kalis sin kaligtasan, nagpapasalamat tapi na pagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan si mong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong obispo si Joel, asing kan gabos na klero. Siring man girumduma sa simong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako sinda sa liwanag kan si imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina ni Diyos, kay ba ni San Jose, sa iyang esposo, kay ba, kan mga banal na apostoles, ni San Lucas, isin gabos ng santos na kay ito pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong magin kay ras kan buhay na ding kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya sin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos ng kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas ng togo na sin pinatuod kan Diyos noon, na kaugalian ng ngahas kitang magsabi. Amanya mo na yaon ka sa langit, babanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa arwal daw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan,
siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kaguringnan, warasan sa maldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan simong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin mandigtas sa gabos sa kapurisawan mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaw mo sin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitas sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan, itinataw ko sa indo. Ari pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara Kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapahara, kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapahara, kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami din katuninongan. Uyan, Kordero kan Diyos, iyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, baka akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasin ng sakong kalag mauumayan. kakurangan. Jesu Kristo, namutan mo si mong banwaan sa Eucharistia itinao mo ang pagkamot asinan buhay sarong tinapay sarong banwaan
sarong hawak nin kagurangan ang sakramento mamurawayon sa tuyang kamutanasin ako. Sarong tinapay, sarong banwa, sarong hawak nin kagurangan ang sakramentong mamurawayon sa tuyang kamutanasin ako. Kagurangan, Jesu Kristo, tinubos mo ang katawan sa sakramento na tinugdas mo, nagtaos sa monin kaligtasan, sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kagurangan ang sakramentong mamurawayon sa tuyang kamutanasin ako. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak din kagurangan ang sakramentong mamurawayon sa tuyang kamutanasin ako. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, warasan namimibi kami, na sa mong inako hali sa simong altar, magpabanal na sin magpakusog sa mo, sa pagtubod kan Ebanghelyo na hinulit ni San Lucas, uli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sindo, Hasin sa imong espiritu. sa pakantaman na sin pagsurog ni Santa Maring Birhen na sa Senyor de Salvacion, patinman kan mga pamibi ni San Lucas, bindisyon ng kamuning Diyos sa makakaman, anamaa sinanaki pati ni Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus daron sa mga katao
paduman banwan, syadarunya tungunyan. Arayo araniman, paduman banwan, syadarunya tungunyan.